Ok, tsuas yog Tswv Yexus tib leeg thiaj paub txoj kev mus ntuj ceeb tsheej yom. Es ua Vajtswv tsaug, lub sij hawm no nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv na. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no, me nyuam muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub xyoo ntawm no tus Tswv. Thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob me nyuam lub siab txhua leej txhua tus tuaj kom yog koj li. Yam tsis yog koj li tawm los koj muab hlawv kom ciaj hluas txhob pub nkag tus hlub ua tsaug. Thov pib thov tau xaus thiab thov no ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Tswv txoj kev hlub. Nej puas paub tias txoj kev ntseeg twb nrov twb tshaj thoob lub ntiaj teb no lawm tiag tiag? Npaj peb tus kheej na, yog peb tsis npaj, peb yuav plam ntuj ceeb tsheej tiag tiag lauj. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, nej puas nco qab txog? Hauv txoj lus yeej hais tias thaum cov Yixalayees tig los lees txais Tswv Yexus ua lawv tus Mexiyas lawm, Tswv Yexus yuav zam txim rau lawv. Thaum ntawd ces yog lub ntiaj teb no txoj kev ntseeg twb thoob lawm. Es ceev faj peb tus kheej, txoj kev ntseeg thoob lawm tiag tiag. Tau muaj ob hlis peb hlis no no, lub teb chaws Yixalayees los yog teb chaws Israel raug Iran tua puas tsuaj puas ntsoog ntau yam ntau tsav, neeg tuag coob li cas peb tsis paub na, tab sis teb chaws puas ntau heev. Yog li no lawv thiaj li tig rov qab los xav txog tus Tswv Yexus tej lus sam hwm cia, lawv los lees Tswv Yexus ua lawv tus Mexiyas lawm. Yog li ntawd mas peb paub tseeb hais tias txoj lus hais tias thaum lawv tig rov qab los lees lawv, lub sij hawm ntawd lauj, txoj lus uas Tswv Yexus tau hais tseg twb thoob lub ntiaj teb no lawm. Yog li kom peb sawv daws npaj peb tus kheej kom txhij na yom, npaj peb tus kheej kom txhij. Tshuav yam twg koj tsis tau muaj kav tsij npaj na. Kuv tsis yuam koj, kuv tsis txwv koj, kuv tsis dag koj, tab sis kuv hais qhov tseeb. Koj xyuas koj mas koj paub zoo dua li kuv paub koj, tab sis kom koj nco ntsoov muaj ib qho, koj tsis paub koj zoo npaum li Vajtswv paub koj thiab, paub kuv thiab paub nej thiab peb. Es rau rau siab tshuav yam twg yuav tsis txaus nrhiav los ntxiv na. Thaum kawg thiaj li tsis khawb taub hau thiab tsis khawb ib ce, koj thiaj muaj txhua yam raws li qhov koj qualify mus Vajtswv lub teb chaws. Hmo no kuv yuav muab peb coj mus kawm txog, kuv qhia peb kawm txog lub taub hau lus hais tias hais txog yam phem pauv mus ua yam zoo. Peb mus kawm txog qhov tias muab qhov phem pauv qhov zoo, es muab qhov zoo los pauv ua qhov phem. Niaj hnub nim no peb neeg ntiaj teb ua li ntawd, muab yam phem coj mus pauv ua yam zoo, muab yam zoo pauv ua yam phem. Nej pom los? Cia kuv hais muaj ob peb yam ntawm no tseem ceeb. Yog hais ntawm nqaij tawv, yam phem pauv ua yam zoo, koj tsim tau phoob pob mos txwv loj ces coj mus muag nyiaj, tawm tau nyiaj los rau koj. Tab sis yam phem ntawd yam txov neeg txoj sia, yam txov lub ntiaj teb no, me kab me kooj me nas me noog me nroj me tsuag yuav tuag tag rau lub mos txwv loj ntawd, lub cuav luaj los yog lub missile ntawd. Tab sis koj ho zoo siab mus muab nyiaj yuav, ces koj muab yam zoo coj mus pauv yam phem na, muab yam phem ho coj mus pauv yam zoo thiab yog. Koj yog tus tsim tau ces koj muab mos txwv mus muag rau lawv, ces lawv muab nyiaj rau koj ces koj muab yam phem pauv yam zoo. Qhov no yog ntiaj teb na. Tab sis yog nqaij tawv, tej zaum koj yuav ntseeg tus Tswv tab sis koj tsis kam ua li tus Tswv hais, li Tswv Yexus hais, ces koj ho lem mus li qhov yus lem yus nyiam lawm na yog. Ces yam yuav zoo yus muaj los yus muab pov tseg, ces yuav mus khaws yam neeg phem, yam tsis ciaj sia, yam yus txoj sia tu yuav mus ntuj tawg yus mus khaws yam ntawd los lawm. Yam yus yuav dim yus tsis ua thaum yus muaj sij hawm no na. Mas nws muaj ntau ntau yam txhais txog Vajtswv txoj lus. Es cia peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau Yaxayas tshooj 5 nqe 20 na saib hais li cas. Nws hais li no: Nej cov uas muab yam phem suav ua yam zoo thiab muab yam uas zoo suav ua yam phem, muab qhov kaj ntxeev ua qhov tsaus thiab muab qhov tsaus ntxeev ua qhov kaj, muab yam qab zib hloov ua yam iab thiab muab yam iab hloov ua yam qab zib, nej yuav raug kev puas tsuaj lauj. Tus Tswv hais li ntawd na. Yog thaum peb zoo li no, ces peb yuav raug kev puas tsuaj na, rau qhov peb tsis khaws tej yam zoo cia, peb muab yam zoo pauv yam phem ne. Ces qhov no yog peb tau yam neeg phem los tuav ces yam zoo lawv lawm. Koj muab koj cov kub coj mus pauv lawv cov txhua lawm xwb ne. Nco ntsoov na, qhov no yog qhov peb yuav tau ceev faj peb tus kheej. Txhua yam txhua tsav peb ua yog ua qhov zoo xwb na, txhob ua qhov phem na. Ces peb mus saib nyob rau hauv 1 Xamuyees tshooj 15 nqe 13 na, nws hais li no: Xamuyees mus cuag Xa-us, Xa-us mas yog huab tais Amelikas thiab King Saul na, yog Xa-us, yog huab tais Xa-us na, Xa-ules na na. Ces Xa-us hais rau Xamuyees hais tias, thov tus Tswv foom koob hmoov rau koj, kuv twb mus ua raws li tus Tswv tej lus sam hwm tag lawm. Yog vim li cas Xa-ules ho hais li ntawd? Xa-ules yog tus Vajtswv kom Xamuyees nchuav roj taub hau tsa ua vaj ntxwv, tab sis Xa-ules ntxeev siab rau Vajtswv, tig caj qaum rau Vajtswv, ces Vajtswv tsis yuav Xa-ules lawm na. Ces Xa-ules txawm mus thov li cas los tsis pab lawm. Nco ntsoov li ntawd, koj thiab kuv nej thiab peb los zoo ib yam li ntawd thiab os. Nyob rau tes hauj lwm tshooj 5 nqe 1 mus txog 11 na, peb yuav nyeem ua ke. Nyob rau hauv kuv thawj phau ntawv kuv sau txog txhua yam uas Yexus tau ua thiab tau qhia txij thaum uas nws pib ua hauj lwm mus txog hnub uas Vajtswv coj nws mus saum ntuj. Ua ntej nws yuav rov mus saum ntuj, nws tau qhia rau cov thwj tim uas nws tau xaiv cia lawm uas los ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv lub hwj chim. Thaum uas Tswv Yexus yuav mus saum ntuj lawm, mas nws tau qhia txhua yam zoo, yam phem, yam yuav mus tau thiab yam mus tsis tau rau nws 12 tug thwj tim tag huv tib si na. Nej mus nyeem zoo zoo nej thiaj paub na. 40 hnub tom qab uas nws sawv hauv qhov tuag rov qab los, nws yeej los tshwm rau lawv pom ntau zaus, ua rau lawv paub hais tias nws tseem muaj sia nyob. Lawv tau pom nws thiab nws nrog lawv tham txog Vajtswv lub teb chaws. Thaum Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub lig, lawv muab coj mus faus tau peb hnub, Vajtswv tus Ntsuj Plig tsa nws sawv qhov tuag rov qab los. Nws los nrog lawv nyob tau 40 hnub 40 hmo ntawd, mas nws qhia txhua yam txoj kev yuav mus ntuj ceeb tsheej yuav ua li cas, txoj uas koj yuav ua tau nqi zog tsis tau nqi zog nws qhia tag nrho rau cov thwj tim na. Ua ntej nws yuav mus na. Nej yuav tsum paub tias lo lus Amelikas tias Pentecost no mas yog cov lus Greece na mas txhais hais tias 50 hnub no na. Mas Tswv Yexus mus ua ntej 50 hnub na, nws mus yog 40 hnub nws twb mus, nws twb tsis tau txog 50 hnub nws twb mus lawm na. Muaj ib zaug thaum nws tseem nrog lawv nyob, nws hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob tawm hauv lub nroog Yeluxalees mus, tiam sis nej yuav tsum nyob rau qhov khoom plig uas kuv Txiv tau cog lus tseg lawm. Nws tias nej yuav mus qhov twg los mus no, tam sim no nej mus nyob nroog Yeluxalees tos na, nej tsis txhob tawm mus qhov twg li na, nej mus nyob hauv tos txog tib tuas. Nws thov nws Txiv muab qhov khoom plig yog dab tsi? Peb nco ntsoov tias rau ntsuj plig raum hluav taws ntag na, nej pom los? Qhov khoom plig yog qhov no ntag. Qhov ntawd kuv twb qhia rau nej lawm. Qhov uas Tswv Yexus hais no yog kom lawv nyob nrad tos yuav txais tus ntsuj plig txais luag taws ntag. Tswv Yexus twb qhia rau cov thwj tim ua ntej lawm no, puas tas kuv hais ua ntej ntawd na, qhia txhua yam no na. Yauhas muab nej ua kev cai raus rau ntawm dej, tiam sis ob peb hnub tom ntej no nej yuav tau ua kev cai raus los ntawm tus Ntsuj Plig uas dawb huv. Nej pom los? Qhia rau cov tias nej raus hauv dej, Yauhas muab nej raus hauv dej lawm na, tab sis mas ob peb hnub tom ntej no lauj, mas nej tau kev cai raus ntawm tus Ntsuj Plig thiab hluav taws na. Nej pom los? Raus ntawm tus Ntsuj Plig dawb huv na. Tus twg tus rau? Tswv Yexus rau ntag, kom nej paub na. Yog nej xav paub nej mus saib nyob Mathais tshooj 3 nqe 11 na. Yauhas thiaj qhia hais tias, kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai raus rau dej mas yog tso kev txog kev txhaum tseg xwb na. Mas tus uas lawv kuv qab los muab nej rau rau ntawm tus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws vim qhov nws muaj hwj chim tshaj kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khaub khiab no. Koj saib lo lus ntawd twb tawm ua ntej thaum Tswv Yexus tsis tau tau raug ntsia saum tus ntoo khaub lig lawm lauj. Nej pom los? Cov lus no thiaj yog lus ciaj sia no na. Hais tas tshwm sim mas thiaj lus ciaj sia no. Rov qab los rau Vajtswv txoj lus na. Vajtswv coj Yexus mus saum ntuj. Thaum cov thwj tim nrog Yexus nyob ua ke, lawv nug Yexus hais tias, Tus Tswv, lub sij hawm no koj yuav muab lub teb chaws rov rau cov Ixayees los? Yexus teb lawv hais tias, Tsis tas nej yuav paub txog lub sij hawm thiab lub caij uas Leej Txiv tau teem tseg los ntawm nws lub hwj chim lawm lawm. Nej txhob nug nug na, nej txhob nug nug tias thaum twg thaum twg no na, yuav tsum rau siab ntseeg na. Nej pom los? Tiam sis thaum tus Ntsuj Plig Dawb Huv los rau saum nej lawm, nej yuav tau txais lub hwj chim thiab nej yuav ua tim khawv rau kuv nyob rau hauv lub nroog Yeluxalees. Thaum nej rau ntawm tus Ntsuj Plig lawm mas nej thiaj paub os, nej yuav ua tim khawv rau kuv os, rau qhov nej yog kuv cov thwj tim os no. Thoob plaws txhua qhov hauv lub xeev Yudais, xeev Xamalis thiab mus txog qab ntuj kawg. Zaum no na, txoj kev ntseeg txog qab ntuj kawg lawm cov kwv tij lauj. Ntseeg tiag tiag na. Tom qab Yexus hais li ntawd tag, thaum lawv tseem ntsia ntsoov nws, ces Vajtswv txawm coj kiag nws mus rau saum ntuj. Thaum nws tseem nrog lawv nyob, nws hais cov no tag nrho xwb ces Vajtswv coj nws tam sim ntawd lawm no na, nej pom los? Thiab muab ib tauv huab los roos nws, ua kiag ib tauv huab los roos Tswv Yexus lawm ntag no lauj. Ua rau lawv tsis pom nws lawm. Thaum tauv huab los kauv kiag Tswv Yexus, los roos Tswv Yexus ces lawv tsis pom li lawm, vim tias Tswv Yexus ntsuj plig, nej paub los? Nej pom los? Thaum lawv tseem tab tom ntsia ntsoov Yexus mus rau saum ntuj, txawm muaj ob tug txiv neej hnav ris tsho dawb paug los sawv kiag ntawm lawv ib sab, thiab hais tias, Cov neeg Kalilais, nej sawv ntawm no es ntsia saum ntuj ua dab tsi? Yexus tus uas Vajtswv tau coj lawm ntawd, nej mus rau saum ntuj lawm, coj nws mus saum ntuj lawm, yeej yuav rov qab los ib yam nkaus li qhov uas nej pom nws mus rau saum ntuj lawm ntag. Ob tug tim tswv hnav khaub ncaws dawb no los qhia lawv hais tias, nej cov Kalilais, nej ntsia dab tsi? Nej tsis pom lawm na. Tab sis ib hnub tom ntej no na, nws yuav rov qab los li no los na, nej pom los? Nws yuav los na no. Tab sis thaum nws los, nws yog dab tsi lawm? Lub caij no na, lub caij thaum Tswv Yexus mus lawm rau tam sim no, Tswv Yexus dab tsi lawm? Nws yog ntsuj plig lawm. Nej pom los? Nws rov qab los nws ntsuj plig, peb txhua tus yeej tsis pom nws na, tab sis nws nyob hauv peb lub siab. Rau qhov Vajtswv txoj lus qhia nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias, kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso nej lub siab, nej twb quaj hu kuv hais tias txiv no. Nej pom los? Yog tias peb tsis rau tus ntsuj plig dawb huv thiab nws lub hluav taws, peb tsis muaj feem muaj tug mus Vajtswv lub teb chaws na, cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na, qhia tseeb tseeb li lauj. Zaum no peb rov qab los saib Vajtswv txoj lus nyob rau 2 Xamuyees na, 2 Xamuyees tshooj 1 nqe 1 mus txog 16. Ntawm no yog qhia txog huab tais Daviv hnov txog Xa-ules tuag na. Huab tais Xa-ules na. Ces kuv coj peb mus saib qhov no thiab. Tom qab uas Xa-ules uas tuag lawm, Daviv mus tua yeej cov Amales thiab nws rov qab los nyob tau ob hnub hauv lub nroog Xikilas. Hnub tom qab, muaj ib tug tub hluas tuaj hauv Xa-ules lub yeej tuaj. Nws muab nws tej ris tsho dua ntuag tas, thiab tsuab hmoov av rau saum nws taub hau, vim nws tu siab heev. Nws mus cuag Daviv thiab nyo hau ti nkaus hauv av hawm Daviv. Daviv nug nws hais tias, Koj tuaj qhov twg tuaj? Nws teb hais tias, Kuv khiav hauv cov Yixalayees lub yeej los. Daviv hais tias, Qhia rau kuv seb muaj xwm dab tsi. Nws teb tias, Peb cov tub rog khiav tawm hauv lub tshav rog tag, thiab peb cov neeg raug tua tuag coob kawg li. Xa-ules thiab nws tus tub Yaunathas raug tua tuag lawm thiab. Xa-ules yog huab tais Xa-ules, Amelikas hu tias King Saul. Tus no yog tus rov taw tuam ntuj rau Vajtswv na. Yog li ntawd nws thiaj raug teeb meem li no. Peb nyeem ntxiv na. Daviv nug nws hais tias, Ua li cas koj thiaj paub tias Xa-ules thiab Yaunathas nkawd tuag lawm? Nws teb tias, Thaum ntawd kuv nyob saum lub nroog Nkinpau-as, kuv pom Xa-ules pheej rau nws rab hmuv, pheej rau nws rab hmuv cov yeeb ncuab tej tsheb nees thiab cov tub rog caij nees tuaj ze zuj zus rau ntawm nws. Ces nws txawm tig los pom kuv thiab nws hu kuv, kuv thiaj teb nws hais tias, Kuv nyob ntawm no. Nws nug kuv tias, Koj yog leej twg? Kuv teb tias, Kuv yog ib tug tub hluas Amales. Ces nws txawm hais tias, Kuv raug mob sab heev, ua cas los kuv yeej yuav tuag. Koj cia li los ntawm no thiab muab kuv tua kom tuag. Yog li ntawd, kuv thiaj mus rau ntawm nws thiab muab nws tua tuag lawm, rau qhov kuv paub tias thaum nws tuag lawm, kuv paub tias thaum nws vau kiag lawm, ces nws yeej yuav tuag xwb. Kuv thiaj hle hlo lub kaus mom vaj ntxwv saum nws taub hau thiab daws kiag txoj saw ntawm nws tes, nqa los rau koj uas yog kuv tus tswv. Vim hais tias lawv ua rog tiam sis huab tais Xa-ules tsis ncaj rau Vajtswv lawm, ces nws raug sab ces nws txom nyem dhau ces nws thov kom tus tub rog Amales no muab nws tua. Nej pom los? Thaum nws tua huab tais Xa-ules tuag lawm, nws thiaj hle lub kaus mom thiab hle txoj saw nws txhais tes, nqa coj los cob qhia ua pov thawj tias nws huab tais Xa-ules tau tuag lawm. Lub kaus mom yog lub kaus mom huab tais na. Daviv dua rhe nws lub tsho quaj tu siab kawg li, thiab tag nrho nws cov tub rog los puav leej ua ib yam nkaus. Thaum ntawd yawg Daviv los kuj hlub thiab na, hlub Xa-ules thiab na. Ok, lawv tu siab quaj ntsuag thiab yoo mov mus txog yav yuav tsaus ntuj rau Xa-ules, rau Yaunathas thiab rau cov Ixayees uas yog tus Tswv cov neeg, rau qhov coob leej tau raug tua tuag rau hauv tshav rog lawm. Rau qhov thaum huab tais Daviv paub tias nws cov neeg Ixayees raug tua tuag coob leej rau lub tshav rog, ces nws tu siab, lawv dua tsho na thaum ntawd na yog, ces lawv yoo mov mus txog thaum yav tsaus ntuj na. Daviv nug tus tub hluas uas los fi xov rau nws ntawd hais tias, Koj nyob qhov twg tuaj? Nws teb tias, Kuv yog cov Amales, tiam sis kuv nyob hauv koj lub teb chaws. Nws yog cov neeg txawv tab sis nws nyob hauv Daviv lawv cov neeg Ixayees lub teb chaws thiab no na. Daviv nug nws ntxiv hais tias, Vim li cas koj thiaj khuv muab tus vaj ntxwv uas tus Tswv xaiv ntawd tua pov tseg? Yog vim li cas koj ho muaj peev xwm cia li muab tus vaj ntxwv Vajtswv xaiv no tua pov tseg? Ces Daviv thiaj hu nws cov tub rog ib tug los thiab hais tias, Cia li muab nws tua pov tseg. Koj saib nws los qhia tab sis Daviv hais rau nws cov tub rog los muab yawg ntawd tua pov tseg thiab no na. Tus tub rog ntawd thiaj muab tus hluas Ameles ntawd nkaug thiab tua kiag tuag lawm. Nej pom los? Daviv hais rau tus tub hluas Ameles ntawd tias, Koj coj lub txim no los rau koj nkaus xwb. Thaum nkaug yuav tuag na mas nws hais tias, Lub txim no koj coj los rau koj nkaus xwb ntag. Yog koj tua Xa-ules ces yuav tsum muab koj tua ib yam nkaus. Koj rov rau txim rau koj, hais tias tsis yog peb tua koj na, koj rov qab tua koj. Vim qhov tias tua lawv tus huab tais Xa-ules ces lawv chim siab heev na yog. Thaum koj lees tias koj tau tua tus vaj ntxwv uas tus Tswv tau xaiv tseg lawm, lub siab dawb huv. Rau qhov tus vaj ntxwv ntawm no nws tsis mloog Vajtswv lus yog nws thiaj raug tuag zoo li no. Yog peb yog ib tug ntseeg na, mas peb tsum txhob rov taw tuam ntuj rau peb tus Tswv na. Yog peb rov taw tuam ntuj ces txawm yog ib haiv neeg uas tsis tseem ceeb zoo li cov Amales no los lawv yuav tua yus tau thiab. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia kom peb ntseeg ces peb ntseeg tiag tiag, peb ua dab tsi peb ua tiag tiag, txhob ua li Xa-ules ua. Xa-ules los yog huab tais Xaus na, King Saul ntawd na. Zaum no peb mus saib Yaxayas na yog, peb mus saib Yaxayas tshooj 6 nqe 8 na. Nws hais li no, ces kuv hnov tus Tswv hais tias, kuv yuav txib leej twg mus? Qhov no yog Tswv Yexus hnov ntag, kom peb saib zoo na. Leej twg yuav ua tus sawv peb cev mus? Leej twg thiaj ua tau tus sawv Vajtswv lub, no tes hauj lwm na, ua tau Vajtswv tes hauj lwm na? Kuv thiaj teb, kuv nyob ntawm no, thov txib kuv mus no. Nej pom los? Yaxayas sau txog qhov ntawm no, es txib Tswv Yexus tias kuv nyob ntawm no, leej txiv koj txib kuv mus ntag. Rau qhov nej mus nyeem mas nej paub hais tias Vajtswv tias Vajtswv rhuav cov nyuag pa tshuaj tsw qab ntawd thiab rhuav tej niag khoom fij, tej niag tsiaj fij ntawd heev dhau lawm. Ces Tswv Yexus thiaj lees los ua tus theej txhoj es nws tus uas muab fij rau Vajtswv ntag na. Nej pom los? Nws txoj lus los ua tus theej txhoj. Amen. Zaum no peb mus saib qhov nqi kawg na. Mathais tshooj 5 nqi 8, lub ntsiab tias kev zoo siab uas tseeb. Txoj kev zoo siab uas tseeb ntawd yog Tswv Yexus xwb na, peb nyeem zoo na. Ces kuv hnov tus Tswv hais tias, kuv yuav txib leej twg mus? Rov qab hais qhov saud tuaj yog. Ok. Koj seb Yaxayas los hais, Mathais los hais tib yam nkaus na. Rau qhov tias cov vaj lug kub no cov qub thiab cov tshiab los muaj cov los, ib co hais ib co txhais thiab os na. Ces nws hais tib yam li qhov saud. Es kuv tsis nyeem lawm na, qhov no ces nej mus saib hauv Mathais tshooj 5 nqe 8, nws hais tib yam li hauv Yaxayas tshooj 6 nqe 8 tib yam nkaus thiab. Ok. Es yog li no Tswv Yexus nws thiaj los theej neeg ntiaj teb lub txhoj. Nws yog Vajtswv txoj lus, Vajtswv thiaj muab nws los yug ua tib neeg. Yug ua tib neeg yog vim li cas hais tias neeg leej tub? Rau qhov nws los yug rau tib neeg yug ces nws thiaj yog neeg leej tub xwb no na. Tab sis nws twb yog Vajtswv txoj lus na. Ces thaum nws tuag peb hnub sawv rov qab los nrog nws cov thwj tim nyob tau 40 hnub 40 hmo ntawd, nws rov qab mus tau huab los tos nws lawm ces nws yog ntsuj plig lawm no, nws yog Vajtswv lawm os. Amen, kom peb paub. Niaj hnub nim no thaum Tswv Yexus mus rau tam sim no, thaum kawg yog tus ntsuj plig ntawd nyob hauv peb na, tus ntsuj plig los pab peb, los txhawb peb, los qhia peb qhov tseeb ntag na. Mas tsis yog ib tug twg lawm lauj. Tam sim no mus txog qhov xaus ces yog ntsuj plig lawm na. Ces kuv ib nyuag mus kom deb zog nej thiaj paub. Thaum uas Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los mus yog Adam thiab Eve nkawd na, Los txog thaum uas yug Tswv Yexus ces yog Vaj Leej Txiv lub sij hawm na. Vaj Leej Txiv lub sij hawm na, yog Leej Txiv lub sij hawm na. Ces neeg hu ua Vajtswv, Vajtswv ntuj yom. Tab sis thaum yug Tswv Yexus rau 33 xyoos ntawd ces yog Leej Tub lub sij hawm na, ces yog neeg Leej Tub na, yog Tswv Yexus na. Thaum Tswv Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej lawm ces los rau tam sim no yog 2026 xyoo na, ces lawv hu tias yog Ntsuj Plig na, the Holy Ghost, los yog Holy Spirit. Yog Ntsuj Plig los kav lawm na, Ntsuj Plig tes hauj lwm lawm na, kom nej paub na. Es nej thiaj paub to taub tias, yog tiag sav, lawv yog tib tug xwb tab sis mas thaum pib ces yog Leej Txiv, thaum thib ob ces yog Leej Tub, thaum thib peb ces yog Ntsuj Plig ntag, tus dawb huv ntag no na. Es kom nej thiaj paub tej ntawm no, nej thiaj paub ntseeg. Kuv kuj tu siab ib qho peb cov xib hwb Hmoob coob coob kawg nkaus, lawv yeej paub Vajtswv txoj lus zoo heev li na. Lawv kawm tas doctor, theology qhia Vajtswv txoj lus lawv yeej qhia tau zoo kawg nkaus li ntag, leej twg los yeej qhia tau zoo ib yam nkaus, tab sis lawv hla tej ntawm no tag huv tib si lawm. Tej ntawm no yog dab tsi? Lawv hla tsis qhia txog Vajtswv tus Ntsuj Plig, tsis qhia txog tej lus txawv txawv, tsis qhia txog Vajtswv lub chim hluav taws, kom rau nws Ntsuj Plig, rau nws hluav taws, es thiaj muaj qhov pauv yus lub neej, yus thiaj li hlub tau kwv tij zej zog yam yus hlub yus lub cev, yus thiaj li hlub tau yus tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, ces yus thiaj ua Vajtswv tes hauj lwm ces thiaj tiav no na. Mas peb cov Hmoob tsis qhia li no, txog ntawm tus Ntsuj Plig ces hla hlo sab saud lawm na, tsis hais lawm os. Hais txog cov lus txawv ces hla hlo sab saud lawm, tsis hais rau peb paub thiab. Los txog lub chim hluav taws ces hla hlo sab saud lawm thiab, nej paub. Lub hluav taws no hais nyob Vajtswv txoj lus pes tsawg zaus? 69 zaus na. Ho cov ua hauj lwm, cov nrhiav lus hais txog 510 zaus na, nej pom los? Zoo li ntawd lauj. Yog nej mus saib Hmoob zaj taw kev uas muab neeg xa mus tub tuag teb mus ntuj tawg ntawd, Hmoob hais txog Ntxwg Nyoog lub npe 39 zaus thiab lauj, kom nej paub lauj. Yog nej paub tej ntawm no mas nej thiaj paub tiag tiag os. Yog li ntawd, Hmoob zaj taw kev Hmoob hais txog Ntxwg Nyoog lub npe 39 zaus, tab sis Vajtswv lub chim hluav taws hais rau hauv txoj lus yog 69 zaus, cov nrhiav lus yog 510 zaus ne. Nej pom los? Zoo li no na. Yog li no, kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog me ntsis li no, es peb ntseeg lawm peb ntseeg tiag tiag na. Txhob ntseeg ua dog ua dig, es txhob ntseeg li phooj ywg, li tej kwv tij phooj ywg hais kom yus ua xwb ces yus ces ua li ntawd xwb ces qhov no yog yus ntseeg tsis raws Vajtswv txoj lus ces qhov no yog pab tsis tau yus thiab no na yog. Ok, ces nej koom siab kuv thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, koj tsawg rau lub sij hawm ntawm no, muab koj txoj lus los xaus li no xwb, yam tseeb pub rau txhua tus, tab sis yam tsis yog tam me nyuam qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia hluav txog pub nkag tus hlwb hlwb hau, es txhua yam ua tsaug rau Tswv Yexus koj ib leeg, koj leeg tau koob meej. Amen.